Tapi saka lambat tu larinyo. Atau malah. Nah, bageser lah ka balakang saketek, bah. Sampik bana ni, bah. Balakang saketek. Nah. Nah. Kaki dia saketek, laki lah becak urang tu, ha. Eh, si balang tu. Nah. Pak Kusia jan kare-kare bana lah, cunyo, bia lambek asa lai tibo. Pak Kusia ibo awak, Pak Kusia ka kudo, sakik Pak Kusia juo taniayo. Lambek-lambek se lah Pak Kusia, ibo awak. Kadang kala dilacuik lele, ah, tu larinyo kudo mundua, wah. Ai, balang, balang. Naiak bendi sajuaknyo diambuih angin, dari Jam Gadang ka Pasa Banto. Bukik Tinggi tanamo kotanyo dingin, nasi kabau kito makan basamo, nasi kabau kito makan basamo. Wih. Ah, tolonglah. Masuak angin kidonyo Pak Kusia? Itu ndak masuak angin tu namonyo tu. Tu kalua angin namonyo tu mah. Kecek awak Pak Kusia nan buang angin. Haha, batua. Nah. Nah, apo lah? Nah. Nah, jan balele juo lai. Ha, 3 kilo abih saka, yo. Pak Kusia jan kare-kare bana lah, cunyo, bia lambek asa lai tibo. Pak Kusia ibo awak, Pak Kusia ka kudo, kok sakik Pak Kusia juo taniayo. Lambek-lambek se lah Pak Kusia, ibo awak. Naiak bendi sajuaknyo diambuih angin, dari Jam Gadang ka Pasa Banto. Bukik Tinggi tanamo kotanyo dingin, nasi kabau kito makan basamo. Naiak bendi sajuaknyo diambuih angin, dari Jam Gadang ka Pasa Banto. Bukik Tinggi tanamo kotanyo dingin, nasi kabau kito makan basamo, nasi kabau kito makan basamo. Ish. Alah pulang pulo baliak. Dulu Bukik Ambacang ang pacik, kini bendi se ndak taelo dek ang tu. Kulera kudo tuo ko mah. Nan mudo taruih tu kudo-kudoannyo, Pak Kusia. Anu, salah kau. Siko ciek, Pak Kusia. Oh, diam. Ih. Ha, diam. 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 Nah, babaliak ang ka kandang. Ndak kayo, bro. Nah, diam. Wah. Iyo, tapi dulu ni, awak baliak ka balang. Nah. Eh, bakuren tu cari makan, nang sia banyak.